Pernah dengar drum hutan? Ketukan pelatuk adalah cara mereka berkomunikasi dan menandai wilayah. Kaki unik, 2 jari ke depan, 2 ke belakang. Ekor kaku jadi penyangga saat memanjat batang. Lidah super panjang, lengket, dan berduri halus. Sempurna menciduk serangga dari celah-celah kayu. Tahan benturan, struktur hyoid melingkari kepala, otot leher kuat, dan kelopak mata transparan melindungi. Mereka tak bernyanyi, mereka menabuh. Hutan jadi panggung sains. Mau fakta fauna lain? Follow untuk edutainment alam.